Karino nangna khalise nungsibo fagiro nangna nungsiningo matamda nungsiba kainaningo matamda kainarasi haiba kaisu laitana khanba imanabina saukini warakini makoina nungaikiro haiduna aigi nungsibo thawa sabida nangnabu nungainabu lairagadi haiduna karisu haidabani hoi kaisu udi oidi nangi nafamda aidi aina hairisu taroi khangi nang hojikti aina nangonda yelisa yelaktraba matamda tumina laitraba matamdadi nang nungaitaba pharapusu yai